Welcome to my channel, idol. Ito na yung ating huli, idol. Oh. Nataan natin ito, idol. Paksiw. Yan, idol. Oh. Yan. Yan ang huli natin ngayong umaga, idol. Kunti lang, idol. Pero makaulam na, idol. Oh, may mga ano, idol. Oh. Yan. Laki na ito, idol. Paksiwin na, idol. Paksiw sa gata, idol. Shells pa, idol. Oh. Daming shells na po, idol. Nagsisid kasi ako kagabi, idol. Oh. Yan. Oh, dami na, idol. Yan, idol. Oh. Malaki ito, idol. Laki. Bangin natin, idol. Meron na tayo ditong ano, idol. Oh. Panghalo, idol. Kamatis saka luya, idol. At saka gata, idol. Yan. Bangin na, idol. Ito yung idol. Pero linisan natin, idol. Para good sa